Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледждэ баярай ёһололой суглаан үнгэргэжэ, жэлэй дүнгүүд согсологдобо. Һуралсалай жэл орёошье, хүшэршье һаа, ехэ һонирхолтой, ялас гэмэ шухала үйлэ хэрэгүүдээр баян жэл байгаа. Нэн түрүүн колледжын байгуулагдаһаар 95 жэлэй ой тэмдэглэгдээ. Этот год был насыщен огромным количеством мероприятий, связанных с юбилеем нашего колледжа. 1 сентября мы с вами торжественно возложили цветы основательнице фортепианной школы, основательнице музыкальной школы, музыкального художественного образования нашей республики Веры Дмитриевны Обыденной на проспекте Победы. И с этого дня вот мы стартовали наш юбилейный год. Жэлэй туршада хэдэн тоглолтонууд, мүрысөөнүүд болон бусад хэмжээ ябуулганууд үнгэргэгдэһэн байна. Баярай суглаанда засагай газарай түлөөлэгшэдэй зүгһөө баярай үгэнүүд хэлэгдэжэ, колледжын багшанар, ажалшад баярай бэшэгүүдээр, хүндэлэлэй грамотануудаар шагнагдаа. Колледжһоо манай олон дуушан, хүгжэмшэд, уран зураашад хуу гаранхай. Тиигээд минии һанахада, колледжмнай одоол манай хараха, урдаа хараха, соёлдо урдаа хараха хүнүүдые гаргана. Тиигээд Галина Шидагбаеваһаа эхилээд лэ хамаг хүгжэмшэдэмнай, манай дуушадамнай хуу энэ колледжһоо гараһан. Тайзан дээрэ мүн лэ Буряад Уласай нютагай засагай байгууламжанай түлөөлэгшэд уригдажа, баһал амаршалгын үгэнүүдые хэлээ. Бидэ мүнөө Яруунын аймагһаа зорижо ерэбэбди, администрациин зүгһөө, гулваагай зүгһөө, өөһэдын зүгһөө, соёлшодой талын зүгһөө амаршалха Баяр Борисовичай коллектив, ехэ энэ колледжымнай, тиихэдэнь ветерануудаа, багшанараа, юундэб гэхэдэ, энэ би өөрөө энэ училище культурын оюутан ябаһан би. Тиигээд мүнөө олон багшанарымни, багшанараа харанаб, уулзажа байнабди. Тиигээд би ехэ баяртай байнаб, мүнөөшье болотороо хүдэлжэ байна. Тиигээд юун гэхэб даа, энэ манай Буряад Уласаймнай искусствын колледж манай эгээ шанга һургуули гэжэ һанадаг би. Юундэб гэхэдэ, эгээ бэрхэ багшанар эндэ хүдэлжэ байна олон жэлдэ. Тиигээд энэ Улаан-Үдэ хотоһоо, хүдөөһөө үхибүүдые оложо, һургажа, бэрхэ оюутадые һургана олон жэл соо. 95 жэлэй туршада энэ колледж хэдэн мянган артистнууд, хүгжэмшэд, уран зураашад болон багшанарые гаргаа. Тэдэниинь мүнөөдэр уласһаа гадууршье мэдээжэ болонхой. Эгээл эндэ мэргэжэлтэ уран һайханай болбосоролой үндэһэ һуури табигдажа, зохёохы һургуулинууд байгуулагдажа, уран шадабариин нюусанууд үеһөө үедэ дамжуулагдана. Александр Цыренов, Галсан Шултунов, Буряад ТВ. «Залуу» гэһэн мүнөө үеын урлалай түбтэ шабараар болон ногоон боро шулуугаар зүйлнүүдые бүтээдэг залуу дархашуулай үзэсхэлэн нээгдэбэ. Эндэ шэмэгэй бага ба дунда түхэлэй барималнууд ба туршалгын ажалнууд дурадхагдана. Тэдэнэй дунда дүй дүршэлтэй, мүн лэ зоригтой залуу дархашуулшье бии. Манай хаса шулуугаа бугабшье юм хээд, тиигээд ажаллажа байхада аймаа гоё байна даа. Олон янзын скульптура юм бүтээдэг даа, тиигээд аяга юумэ, ну, ямар заказнууд ерэнэ, тиигээд тэдэниие бодоод, тиигээд бүтээнэб даа. Эндэ амһартануудһаа эхилээд амитадай, сэрэгшэдэй сэдьхэл хүдэлгэмэ баримал хүрэтэр харуулагданхай. Ехэ эрдэмтэй мэргэжэлтэнүүдэй ажал ба манай оюутадай, Буряад Уласай багшанарын колледжэй оюутадай ажалнууд байна. Тиигээд эндэ ажалнууд шабараар хэгдэһэн. Тиигээд энэ оюутад гурбадахи, дүрбэдэхи курсын боложо байхадаа иимэ ажалнуудые курсовой дипломнуудые хэжэ гаргадаг. Уласай мэргэжэлэй шэглэлэй һуралсалай эмхинүүдые дүүргэгшэд болон оюутад тус бүтээлнүүд мүнөө дээрээ ямар байдалда байнаб гээшые харуулна. Александр Цыренов, Галсан Шултунов, Буряад ТВ.